peatreener Siim Valtna, raske hooaeg on selja taga. Kuidas Raul võib jääda ja milliste märksõnadega kokku võtaksid aasta? Kuidas võtta kokku, jah? Ütleme niimoodi, et see oli reaalsus. Tulemusega niimoodi tabelit vaadates ei saa Raul olla, sest ikkagi eesmärk oli püsima jääda. Aga langesime päris kiiresti konkurentsist. Et siin on enda lõppetund, et kuidas planeerida midagi ja võib-olla mitte nii palju asju muuta. Aga me ei jäänud püsima, ses suhtes on, ei saa rahul olla. Aga hea oli see, et meil oli tegelikult päris palju noori mängijaid, kes ei ole üldse nagu suuksel tasemel mänginud. Et neile kindlasti väga hea kogemus. Ja tervele klubile muidugi hea kogemus, et kuidas hakkama saada esiliigas ja kellega. Ehk et kokkuvõttes raske aasta, aga kogemus on võrra rikkamad ja tegelikult taganutu pole midagi. Ja ma arvan, et just eriti see organisatsiooni pool on väga head nagu kogemuse sai just organisatsioon ja kasvas päris palju selle kahe aastaga. Siin on ainult hea edasi minna. Ja, vot. Peatreenerina on sul ongi tervele organisatsioonile, fännidele, meeskonnale veel midagi öelda enda poolt? Muidugi, ilma fännideta, ei tea, peaks selle jalgpalliameti üldse maha panema, sest tühjadele tribüünidele on nagu igav mängida ja sa ikkagi tuled, kui sa väljakule tuled, sa mängid teiste inimeste jaoks. Kõik need inimesed on tulnud siia, nii läheb korda Velko ja see on väga kõva asja, et suur tänu, no, ma arvan, et lihtsalt suur tänu ongi. See on, ma kahjuks ei saanud võitudega nii palju nagu tagasi anda, aga tänud, et olete tulnud. Aitäh sulle, Siim! Ja palun, kõik head! Aitäh!